Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika (BMKG) menyampaikan peringatan dini cuaca ekstrim di sejumlah wilayah Indonesia untuk Senin, 9 Februari 2026. Terdapat beberapa daerah yang mendapatkan peringatan dini cuaca ekstrim dari BMKG. Berikut wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang pada Senin 9 Februari 2026. Aceh, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, DKI Jakarta, Sulawesi Selatan, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang pada Senin 9 Februari 2026. Sulawesi Barat, Kepulauan Riau, DKI Jakarta. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.